Dem û dewranî amê vêrdê ra şîyê, ebe hazar û serrû ra ravêr dewrê de howt qatî binê hardî de dewa de morû bîya. Morû weşîya xo na dewe de ramita. Hukimdarê morû kî Saê Morû bîyo. Saê Morû sarê xo îsan bîyo. Hermê xo, destê xo, qorrê xo, ningê xo mor bîyê. Zobîna cem û cemalê xo henî ke rindek bîyo, rindîya nîyanêne ser û binê hardî de qe çînê bîya. Dîna de çixa ke morî bîyê, pêro binê meyata dey de bîyê. Hardê dîna ser o kî welatê bîyo, hukimdarê ê welatî kî zu padîşayê bîyo. Welatê ê padîşayî de mordemo feqîr, mordemo de feqîr bîyo, o mordemo feqîr her roze sono xo rê birr ra kolî, kolî molî keno top, ano roseno. Ebe o tore ra weşîya xo rameno. Tepîya rozê urzeno ra sono birr de xo rê kolî keno top, xeylê ke fetelîno sono mixara de tarîye de vejîno. Yeno nat, sono dot, tede fetelîno, mixara de rastê xezîna beno. Mixara zaf xorî yo. Zafî kî tarî bena. Teyna besenêkeno ke xezîna ci ra vezo bîyaro. Ebe zar û zor ra mixara ra vejîno yeno di-hîrê hevalûnê xo ra vano, mi ewro cayê xezîna dîye, ez besenêkon ke teyna vejî bîyarî. Bêrê ma şîme pîya vejîme bîyarîme. O be di-hîrê hevalûnê xo ra teknenê sonê serê mixara, hevalê xo ê feqîrî mixara de verdanê, verdanê ro sono cêr zerrê mixara. Xezîna de çi ke esto, keno top, keno torbe, hevalê xo oncenê anê serê hardî. Ê hevalê wertê xo de qesey kenê, vanê, no va şêro mixara de vindo. Ma ke nika ci ra vejîme bêrîme, gereke bara jûye kî dey dîme. Ê feqîrî mixara de ca verdanê yenê. Feqîr berbeno, gureno, dano xo ro, nata yeno, bota sono, bêçare maneno. Nîyadano ke mixara de honde gilê derjênî roştî osena. Sono kineno, kineno, cao ke roştî yena, uza xeylê keno hîra, pira nîyadano. Cao de hênî rindek vêneno ke pêro bağ û baxço, çîçeg o, gul û gulîstan o, her çêyê xo pêro kesk o, her cayê xo pêro kesk o. Tekneno sono o baxçe rindek de vejîno. Nat û dot de nîyadano ke o baxçe pêro pirrê morûn o. Morî yenê dorme ro ci cênê, benê leyê Saê Morû. Saê Morû taxt û payê xo ser o ronişto. Nûr û cemalê xo hênî ke rindek o, çimê feqîrî a rindîya dey ra manenê. Sareyê xo îsan o, zobîna her cayê xo morî yê. Saê Morû vano, ti kotî ra ama îta? Mi sima îsanû ra zaf zerar dîyo. Ti êndî mi rê meyman a. Hardê dîna nêsona. Meterse, ez qarsê to nêbono, to ra towa nêvano. Saê Morû vano, ez ke ney ravêrdî, no sono cayê mi îsanî na vano. Îsan yeno mi kîseno. Mordemo feqîr cayê xo zaf rind o. Çêfê xo hurên der o. Hama aqil û fikrê xo daîma çê xo û hardê dîna der o. Çira ke howt qatî binê hardî der o. Çixa rojî, çixa serrî, çixa waxt ke vêreno ra, no mordemo feqîr zaf xerîbîya çê xo û dîna keno. Saê Morû ra vano, mi raverde ez êndî şêrî hardê dîna. Saê Morû vano, tamam. To verdon ra êndî so, hama cayê mi keşî ra mevaze. To çimunê xo ra ez dîne, o ra gore canê to bîyo zê canê morû, ti gereke canê xo kî era keşî memusnê, keş canê to mevêno. No mordem Saê Morû ra ke sa vano, qebul keno. Ci ra xatir wazeno, howt qatî binê hardî ra vejîno yeno serê dîna. Çê xo de weşîya xo rameno. Hama keş ra nêvano ke ez şûne leyê Saê Morû. Mi Saê Morû dîyo. Rozê yena welatê nê feqîrî de çêna padîşayê welatî nêwes kuna. Toxtorî yenê, hekîmî yenê, derman danê ci, se kenê, nêweşîya na çêneke rê çare nêvênenê. Padîşa ferman dano vano, Çixa ke ulema û zonayoxê na nê welatî de estê, pêrune rê xebere birusnê, bêrê pêser qesey bikerê. Belça ê nêweşîya çêna mi rê çare vênenê. Ulema û zonayoxî yenê pêser, wertê xo de qesey kenê. Zu ulema vano, Dermanê nêweşîya na çêneke gostê Saê Morûn o. Saê Morû bivênê, biyarê bikişê ke gostê dey cige bigirênê, uwa gostê dey na çêneke de buro, o waxt bena wese. Ulema û zonayoxê bîn vanê, ma Saê Morû kam dîyo? Kam zoneno? Uwo ke Saê Morû dîyo, çutir bêlî beno? Vano kamo ke Saê Morû dîyo, canê dey pul o. Pul be pul o. O belek o. Kam ke esto miletî pêro kenê top, Canê jû be jû de ser o şêr kenê. Canê keş de toa nêvênenê. En peynîye de o feqîro ke şîyo lê Saê Morû, ey anê nîyadanê vanê Saê Morû ney dîyo. Canê ney pul o, pul o, belek o. Cêrê benê lê padîşayî, padîşa vano, ti gereke Saê Morû bikişê, gostê dey biyarê. Mordemo feqîr mecbur maneno, qebul keno. Tekneno sono lê Saê Morû, çi bîyo, çi nêbîyo, ci rê qesey keno, vano, hal mecal nîyaro. Padîşayî ferman veto, ez gereke to bikişîne. Ez ke to mekişîne, padîşa mi kîseno. Ti sa vana, ez se bikerî? Saê Morû vano, ez zonon ke ti mi kîsena. Mi kî zonêne ke merdena mi eve destê to ra bena. Hama kîstena mi keşî ra mevaze. Morê mi bizonê ke to ez kîstune, dîna de çixa ke morî estê, pêro pîya yenê pêser, îsanu ra hêfê mi cênê. Saê Morû eke nîya qesey keno, o mordemo feqîr zaf mutesîr beno. Ebe o mutesîrê xo ra Saê Morû gos dano. Saê Morû onca qesey keno, vano, ez zon ke ti mi kîsena. Gostê mi bigirêne, uwa gostê mi bere çêna padîsay de bisimo. Nêweşîya xo vêrena ra bena wese. Saê Morû urzeno ra text û payê xo ra, morûnê xo ra xatir wazeno, vano, ez son welatê nê mordemî. Çê dey de zamanê bon meyman. Xeylê ser nîyono. Sima mi meraq mekerê, qarsê keşî kî mebêne. Saê Morû ebe ê mordemî ra pîya teknenê yenê serê hardê dîna. O mordem Saê Morû kîseno. Gostê dey girêneno, uwa gostê dey beno dano çêna padîşayî. Nêweşîya xo vêrena ra, çêneke bena wese. O mordemî kî o welat de beno lokmano hekîm.